Saben hari kerjaannya begini, ngelapin peda ke kebon, nyabut singkong, ngerak bem-bem. Ya, ya begini dah hidup mah. Emang orang punya siapa-siapa, ngikutin encang doang. Yang punya ya encang doang. Ya udah, kita mah apa-apa ge hidupnya ngikutin encang. Encang ngelak, suruh ngelap peda, ngelap pokoknya mah dah. Suruh nyabut singkong, cabut singkong. Boling, Bek. Peda encang udah dilapin. Lah, beres. Tadi ininya kuitannya otek. Mau dipakai buat besan. Oh, siap. Lo mau ikut juga kali ya? Lah, ngintil kita mah. Mumpung belum makan ini kita. Lah. Berangkat sekarang kita. Lah, iya, ayo. Ya udah. Yuk. Ayo. Lah, peda itu lo peda mana? Peda lo. Anu bocah. Oh iya ya. Neng. Ya, Pak. Baba mau besan. Nah, tolong jaga rumah ya. Nanti kalau ada tamu, bilangin Baba lagi besan. Pokoknya Ya. nanti terima aja. Iya, iya, Pak. Terus Yatin di mana nih nggak kelihatan? Ke kebun, Mbak. Orang saya juga mau nganterin air. Ya udah, Baba mau permisi, mau berangkat nih sama Bang Boling ya. Iya, iya, Mbak. Hati-hati ya, Mbak. Iya. Siap, Dede. Mana sih abang ya? Kayaknya nyangkul di sini. Bang, bang, Neng bawain minum nih. Itu si abang. Bang. Ya, Neng. Minum dulu nih. Neng. Ayo ngopi dulu, Bang. Ayo kita ke bawah pohon. Ayo. Minum dulu, Bang. Abang lihat si Ami belakangan ini ngelamun baik, nggak sari-sarinya. Ada apa emang, Neng? Kurang tahu ya. Tahu kenapa kali, Bang. Orang iya, Neng pikir-pikir gi si Ami ditanya dari kemarin tuh kayak gitu. Tahu kenapa? Coba abang aja deh yang nanya. Ah, gimana sih? Neng atuh ntar yang ngomong sama Ami, bilangin abang juga nanyain kenapa si Ami itu ngelamun baik. Ya udah deh, ntar Neng yang ngomong deh. Nah, itu Neng bawa apa itu? Ini tadi kan Baba nyuruh Neng bikin kue nih, Bang. Ayo ah, keburu sore kita pulang yuk. Ya udah, ini juga emang karena udah sore yuk. Ayo. Kita pulang dulu. Kasihan takut Baba nanti nyariin kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, numpang tanya. Ya. Apa benar ini rumah Bapak Bayang? Oh iya, ini rumah Bapak Bayang. Emang kenapa? Ada Bapak Bayang ya? Lagi pergi ya, Pak. Waduh. Ada perlu apa ya, Pak? Iya. Ini kita dapat informasi. Ya. Katanya ada rumah yang di sini ada yang dikontrakin. Apa benar? Oh, kurang tahu ya, Pak. Nanti aja deh ngobrol sama Bapak bayarnya. Kira-kira jam berapa ya saya kemari lagi? Bentar lagi juga pulang. Waduh. Nah, mana ini? Gimana ini? Boleh Tunggu duduk aja. dulu, mau nunggu nggak, Pak? Bolehlah nunggu, nggak apa-apa. Ya udah duduk dulu ya, Pak ya. Ya, makasih ya. Iya. Ya, Neng. Jadi di sini deh tempat yang kamu akan tempati. Jadi di sini ada Bapak Bayang, kamu ikut dengan Bapak Bayang. Apakah kamu siap dan sanggup tinggal di rumah ini? Insya Allah siap, Pak. Ya, alhamdulillah kalau kamu siap dan sanggup, Ma. Dan nanti juga Papa akan melihat kamu, mengkontrol kamu seminggu atau 2 minggu. Pokoknya nanti Papa akan tetap kemari. Iya, Pak. Wah, roman-romannya mah kayak ada tamu ini, Cang. Nah, iya itu. Siapa ya kira-kira ya? Tahu dah. Kita lihat aja. Ayo. Apa ya kira-kira ya? Ini pegang, pegang. Lah, ada tamu ini. Dari mana ya? Apa? Apa benar ini rumah Bapak Bayang? Betul, Pak. Alhamdulillah. Cang, Pak, saya tinggal ke dapur dulu. Aus minum, habis jalan jauh, besan. Iya, Pak. Ini saya dapat informasi. Katanya rumah Bapak ada yang dikontrakin. Apa benar, Pak? Iya, benar. Ada satu rumah, memang itu kosong. Kalau mau dikontrakin, silakan aja. Iya, Pak. Kebetulan ini anak saya mau belajar di sini. Mau kuliah ceritanya, Pak. Jadi dia biar deket, tidak bolak-balik dari rumah saya. Jadi anak saya mau kontrakin di sini. Nah, berhubung saya agak sibuk nih, Pak. Jadi saya titipin dulu anak saya. Saya udah percaya sama Bapak. Soalnya saya juga dari teman-teman informasi yang saya dapat, Bapak ini adalah orang yang dipercaya, Pak. Makanya saya nitip anak saya ini. Namanya Pipit, Pak. Dan nanti dia langsung tinggal di sini, Pak. Jadi untuk langsung belajar gitu, Pak. Bagaimana, Pak? Ya, bisa saja. Tapi masalah pembayaran saya juga kan belum tahu ini. Masalah pembayaran tenang, Pak. Saya cuma bawa ini uang cash sedikit, Pak. Nanti saya akan bayar Bapak kontrakan ini apakah 3 bulan atau setahun, nanti biar kesepakatan kita, Pak. Bagaimana, Pak? Iya, bisa saja. Tapi kalau saya mah, kalau dalam pembayaran itu, ini cash, artinya tidak mau transfer. Oh, gitu, Pak. Iya. Baiklah, Pak. Kalau begitu, saya percaya sama Bapak. Saya titipkan anak saya dulu di sini. Untuk nantinya, ini saya akan bayar Bapak dulu ini, Pak, buat kontrakan ini. Ya, mau diterima apa nih, Pak, ya? Iya, saya terima ya. Ya, hitung dulu dah, Pak. Iya. Iya, cukup, Pak. Ya, kalau begitu, saya permisi dulu nih, Pak, ya. Iya. Saya nitip anak saya ini, ya mudah-mudahan dia betah di sini, Bapak. Iya. Nah, Bapak tolong jaga anak saya ini, karena ini emang anak semata wayang saya, Pak. Ya, Pak, gitu aja, Pak, ya. Iya. Saya permisi nih, Pak, ya. Iya. Terima kasih, Pak. Dek. Iya, Pak. Papa mau pulang dulu. Nah, silakan. Tadi saya sudah bicara, Papa sudah bicara dengan Bapak Bayang. Dan kamu akan tinggal di sini. Dan ini Papa kasih nih buat bekal kamu sementara. Jadi nanti Papa akan balik lagi ya. Yang betah di sini deh ya. Ya. Pak, mari Pak. Ya, ya, ya. Dek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hati-hati, Pak. Ya. Neng. Bapak udah pulang? Iya. Bagaimana dari kebunnya? Baru pulang, Bah. Baru pulang ya. Nah, ini ada yang mau ngontrak rumah kita. Ya. Iya. Nanti diurus. Terus juga Neng, kalau ada urusan apa-apa, hubungi aja anak Bapak ini. Iya. Bapak mau ganti baju. Ini udah gerah banget nih. Ya udah, ya udah. Ya. Ya udah, Bah. Ya udah, Dibawain itunya masuk. Ayo. Iya. Bang, ya ampun lu, gua cariin lu. Lu kemarin kemana? Gua cariin tongkrongan nggak ada, kemana lu? Ah, puyeng gua, Ben. Puyeng mulu, ampun. Kata puyeng, kata puyeng. Itu gimana kerjaan? Jadi kagak, mau nggak? Gua lagi nungguin RW ini, nungguin info dia. Si RW jangan lu arep-arepin dah, dia emang kagak ada. Aduh, gimana manfaat? Kenapa sih? Apa kemarin lu gua tanyain kerjaan, cewek lagi yang lu kongkoin. Emang lu ada kerjaan di mana buat gua? Wah, pokoknya di kantor lu tiap hari pakai meja, pakai gesper, sepatu rapi dah lu, bawa map. Wah, mantep dah kerjaan gua sama RW. Salam. Salam. Ya, sama pisan lagi. Beneran lu ada di sini? Gua lagi nawarin kerjaan sama dia nih, sama warga lo. Kata gua ada kerjaan mau nggak? Lu gimana, we? Yang kemarin gua minta kerjaan sama lu, udah ada belum? Sama Bapak Bayang? Lah kagak tahu. Kemarin gua udah ke rumahnya. Kalau pengen jelas, sekarang kita ke rumahnya aja. Bapak Bayang? Iya. Sama, gua paling sama Bapak Bayang juga. Ya udah sekarang ke rumahnya aja. Kalau pengen jelas mah, ayo. Orangnya udah Jauh nggak nungguin. rumahnya dari mari? Dekat, paling 5 menit nyampe. Ya udah kalau gitu. Ayo. Lu kesana juga, Ben? Ayo, bareng sekalian. dulu. Ya, beginilah di tempat empok mah. Keadaannya seperti ini, berantakan, rumah aja acak-acakan. Emang Neng asli dari mana? Ah, aku biasanya di kota. Oh, Neng kesini tujuannya mau ngapain? Kuliah apa kerja? Aku mau kuliah. Oh. Tadi diantar sama papa kesini. Ya udah, Neng di sini yang betah ya. Maklum di tempat empok mah kayak gini, berantakan, acak-acakan. Kalau Neng mau makan, nanti Neng bisa panggil empok aja ya. Iya, Mpok. Mana, Dok? Ono rumah berapa Bayang? Bener ini? Iya, tenang. Nggak salah. Bener, Dok. Lihat. Kayaknya mah ini rumahnya. Bener kan? Tenang. Ayo siap, gerakan. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Baba. Sehat, Pak? Alhamdulillah. Sehat, Pak? Alhamdulillah. Iya. Ya, silakan duduk. Iya, ayo, Pak. Dok. Ya, juragan. Tenang, juragan. Ada perlu apa nih kemari? Begini, Pak, ngomong-ngomong dapat informasi dari si Bedul nih. Tuh dia bocahnya tuh. Katanya Bapak punya dagangan, Pak. Banyak. Lah, boleh itu. Nah, kebenaran singkong saya udah tua. Udah, jangan dijual ke siapa-siapa, Pak. Gimana, Dul? Lanjut. Lah, lanjut. Bapak, tenang saja. Juragan saya duduk banyak. Kagak putus-putus mah duit mah dia. Perlunya berapa? Nah, itu. Seada-adanya, Pak. Kalau bisa, Mak. Jangan sampai dia lari dijual ke orang. Lah, biasa kan datang jauh-jauh. Sayang kalau Bapak udah jual sama orang. Ada tapi barangnya? Banyak. Duh. Lah, tenang aja. Ada, kata Bapak. Tenang, beres. Udah jadi dah. Jadi. Udah, siapin aja, Pak. Seberapa banyaknya. Nanti Iya. saya tengok lagi. Iya. Siap. Dul, mobil siapin. Tenang. Mau ngambil duit kita? Ngambil singkong, baru nanti kita transaksi bayar. Ada, Pak, kira-kira 2 ton. Lah, 3, 4, 5 ton nggak ada. Jangan banyak-banyak dulu, Pak. Namanya juga ibaratnya kan singkong sama barang busuk. Jangan, kan. Itu ton, 5 ton jadi tontonan lagi. Bisa begitu. Nggak, kita ngambil petahap aja, Pak. Takutnya kan busuk. Pengiriman jauh, Pak. Takut busuk di jalan, kita ya apa setengah ton dulu. Neng bisa jahit nggak, Neng? Nggak bisa kok. Bisanya main komputer. Oh, maklum ini udah zaman dulu, Neng. Timang diinjot doang. Ngopi dulu ya. Boleh, Mbak. Dok, ngopi. Gua kebagian juga ini. Ngopi nggak lo? Lah, ngopi. Neng. Ngopi, asik. Neng. Neng. Ya, Mbak. Buatin teh buat tamu kita. Oh, ya udah. Siapa itu, Mbak? Itu mantu saya, bininya si Yatin. Ah. Nggak, kirain anak. Iya. Apa demplon? Lu dulu kalau ngeliat orang wadon. Mata saya normal. Tenang. Udah. Ya ampun, si Ami lagi ngapain ya? Bukannya bantuin empo di dapur. Lo kenapa sih, Mi? Akhir-akhir ini empo lihatin lu murung baik. Emang lu sebenarnya kenapa? Nggak apa-apa kok, lagi nggak enak badan doang. Orang tuh abang lo dari tadi nanyain empo. Katanya kenapa si Ami akhir-akhir ini banyak murung? Gak apa-apa. Bukannya bantuin empo. Ya udah, empo mah cuma mau nyampein doang. Empo mau ke dapur lagi ya. Iya kok. Nih, Mbak, minumnya. Tapi tanya habis, Mbak. Nggak apa-apa, sama aja. Siapa nih, Pak? Ini anak saya. Iya. Neng, bedul Everedo. Wih. Lu mah kayak songong banget. Pengen kenalan, Mbak, niatnya, Mbak. Ya udah gampang itu mah. Udah dah, ya, masuk sana. Maaf ya, Neng. Iya. Apa sih lagi? Lah, minum out juragan. Silakan diminum. Belum ditawarin Bapak. Mbak, Ya, silakan. baru minum. Dul. Mbak, aus, Mbak. Perjalanan jauh apa ngehong-ngehong kita. Aduh. Seger juga ya. Ya, makasih Bapak ya. Mbak, ngomong-ngomong bukan kurang sopan nih ya. Kan udah sore, kita pamit dulu dah. Kan udah dijelasin tadi begini-begininya. Ya, pamit dulu dah. Ya. Ayo, Dul. Ya, tenang. Ya, misi Mbak ya. Mbak, Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.